Ini Nisa buka je TikTok, tengok-tengok kecoh pasal Mbah Slamet. Mbah Slamet ke nama dia. Dia ni dukun dekat Indonesia yang kononnya kelebihan dia ni boleh gandakan wang. Di mana seorang pembantu Mbah Slamet ni dia akan post iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Berita viral sampai ke Malaysia, yaitu berita salah seorang dukun pengganda uang yang mencari korban. Akhirnya pasiennya dijadikan tumbal. Nah, video ini sebagai bentuk informasi untuk pengingat diri kita masing-masing. Jika kita mempunyai masalah yang sulit, masalah yang rumit, jangan sampai lari ke dukun. Hendaknya kita lari mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mencari jalan keluar permasalahan tersebut. Jangan mencari jalan pintas dengan cara pergi ke dukun terus menggandakan uang. Di era zaman sekarang tidak ada yang namanya dukun bisa menggandakan uang. Nah, ini sering terjadi di Indonesia. Namun, sekarang terjadi lagi. Bahkan dukun tersebut sampai menghabisi nyawa orang 13. Inilah berita viralnya sampai ke Malaysia hingga menjadi bahan perbincangan TikToker daripada Malaysia. Mari kita simak videonya sampai habis biar kita juga tidak ketinggalan informasi. Dan semoga video ini bisa bermanfaat untuk sahabatku semuanya. Ini Nisa buka je TikTok, tengok-tengok kecoh pasal Mbah Slamet. Mbah Slamet ke nama dia. Dia ni dukun dekat Indonesia yang kononnya kelebihan dia ni boleh gandakan wang. Di mana seorang pembantu Mbah Slamet ni dia akan post iklan dekat FB mengenai Mbah Slamet yang kononnya boleh gandakan wang. Kira tu cara dia untuk dapatkan mangsa lah. Siapa yang terpedaya dengan iklan tu, dia orang akan bagi duit dekat Mbah Slamet. Tak pastilah melalui dalam talian ke ataupun jumpa Mbah Slamet ni beri wang ke. Dan Mbah Slamet ni kononnya dibagikan tempoh lah, dalam sekian-sekian bulan mereka akan dapat balik wang diorang dalam bentuk gandaan. Jadi kisahnya salah seorang mangsa ni yang berusia 53 tahun, dia datang jumpa Mbah Slamet seorang diri untuk tuntut wang dia lah. Masa awal-awal dia jumpa Mbah Slamet ni, dia bawa anak dia sekali tau. Tapi kali ni dia datang seorang diri je. Nak diceritakan cerita, dia datang jumpa Mbah Slamet ni 20 hari bulan 3. Dan pada 23 hari bulan 3, mangsa sempat mengirim pesanan dekat anak dia, di mana dalam pesanan tu mangsa bagi tahu cari dia bersama polis jika dia tak dapat dihubungi. Jadi pada 27 Mac, setelah ayah dia ni tak berjaya dihubungi, anak dia ni pun membuat laporan polis. Dan masa tu lah Mbah Slamet ni terkantoi bila polis membuat siasatan dekat rumah dia. Ketika polis buat siasatan dekat rumah dukun tu, polis berjaya menemui 12 mayat dekat kawasan kebun dia, di mana ada 2 ketika mayat dikuburkan dalam satu lubang je. Dan ada mayat tu yang hanya tinggal rangka je, maksudnya dah lama lah. Jiran-jiran yang duduk dekat kawasan berdekatan dengan rumah Mbah Slamet tu semuanya terkejut dengan berita ni, sebab diorang tak sangka lah kebun tu dijadikan tanah perkuburan. Dan lebih mengejutkan lagi, masa polis soal siasat Mbah Slamet ni, dia sempat dah lupa tau nama-nama mangsa yang dia dah bunuh tu. Dia membunuh mangsa dia dengan cara memberi mereka minum air yang telah dicampur dengan racun ikan, di mana mangsa diberikan minum air tersebut kononnya untuk melakukan ritual. Mbah Slamet ni serta pembantu dia yang duk iklan-iklan dekat FB tu telah ditahan oleh polis kerana dia dikira bersubahat jugalah, sebab dia yang postkan iklan-iklan tu semua. Jadi kalau dekat sana dipanggil pengganda wang, tapi kalau kat sini kat Malaysia ni kita panggil skim cepat kaya macam tu lah. Jadi kes ni sedikit sebanyak boleh jadikan pengajaran lah untuk kita, sebab sekarang ni pun masih ada lagi yang melakukan skim cepat kaya. So harapnya kita tak jadi salah seorang lah yang terjebak dengan perkara-perkara yang macam ni, sebab takut jugalah kan tiba-tiba kena tanam dekat kebun sayur. Apa pun korang janganlah komen macam biasalah negara jiran perkara macam ni biasa jadi. Hello, korang jangan lupa kes Mona Fendi. Lepas tu kes yang suami dia penggal kepala isteri dia, lepas tu kepala isteri tu dia letak dekat atas loteng rumah dan badan isteri tu dikerat-kerat. Korang dah lupa ke kes tu? Di mana kes tu berlaku dekat Malaysia tau, bukan dekat negara jiran. So nak tak nak kita kena sentiasa beringat-ingat lah, kes dunia dah hujung zaman kan. Jadi kita berjaga-jaga je lah. Tentang video Nisa post semalam mengenai Mbah Slamet. Yang semalam tu Nisa salah sebut Mbah Slamet. Jadi Nisa ada terjumpalah video bila wartawan interview sendiri bini Mbah Slamet ni, di mana bini dia bagi tahu yang Mbah Slamet ni dah setahun tak pulang rumah. Dan dia bagi tahu yang dia lega sangatlah Mbah Slamet ni ditangkap disebabkan Mbah Slamet ni ada perempuan lain. Dia katakan yang Mbah Slamet ni sering kali angkat tangan lah dekat dia. Jadi bapak memang udah lama nggak pulang ke rumah? Iya, tahun. Sudah Kurangnya jarang, cuma bentar. Selama ini memang ibu tahu kalau profesinya Pak Tuhari itu bisa menggandakan uang, atau setahunya ibu Ya, apa? yang jelas saya nggak tahu. Nggak Kalau tahu, ya. ada tamu di sini kan ngobrol sama Pak Pendiri. ya. Saya kan nggak pernah ikut-ikutan ngobrol. Kamen pemarah atau kasar gitu? Ya kadang kalau lagi ada perempuan lain memang kasar. Saya udah lega. Oh gitu. Iya, itu udah nyakiti saya kan udah lama. Ibu merasakan sakit? Iya. Sering
lihat sama perempuan lain. Bini dia ni tahu yang suami dia tu adalah seorang dukun. Disebabkan dekat rumah yang bini dia duduk sekarang tu, memang ada tahu satu pondok kecil dekat belakang rumah dia tu, di mana dalam pondok tu lah yang selalunya suami dia ni buat upacara, ritual sebagainya. Ini adalah rumah atau tempat kecil yang memang biasa konon dijadiin untuk tempat ritual oleh dukun. Tapi dia tak sangka lah pula suami dia ni boleh sampai ke tahap nak membunuh orang. Jadi itu kenyataan yang diberikan oleh isteri dia lah. Dan ini pula adalah pesanan dari mangsa terakhir Mbah Slamet. Kalau di Sherlock, ini orang tuanya atau orangnya juga sama lah. Takutnya kenapa-napa ayahnya gitu loh. Lokasinya ini di mana? Ini lokasi di rumahnya dia gitu loh. Masih satu kampung. Ini orang tuanya sekitar 100 meter rumahnya dia. Sama aja. Namanya kan Slamet. Kayaknya sih waspada aja. Ya dia sih pernah ngasih saya 100 lebih. Coba ini buat waspada aja. Takutnya namanya aja kan gak punya teman, gak punya asisten, gak punya ajudan, gak punya rekan-rekan yang orang kaya percaya lagi. Makanya ya agak sedikit ngeri gitu loh. Apalagi tadi di hutan, ayah gak sadar. Awalnya ngantuk mulu, habis minum pokali juga. Tidur lagi sampai ayah lagi bersilah nih sambil nunggu. Kepalanya langsung tidur di bawah. Kan aneh. Dia ngomong juga orang mabuk. Dia ngomong kayak ngomong sendiri kayak orang gila. Ya udah ya. Moga-moga selamat. Jadi menurut voice note yang telah dihantar oleh mangsa terakhir ni, dia hantar location dia dekat anak dia tu disebabkan dia dah mula rasa tak sedap hati sepanjang dia berada dengan Mbah Slamet masa tu. Sebab kononnya Mbah Slamet ni bawa dia masuk ke dalam hutan dan dia diberikan air untuk diminum. Kononnya air tu perlu diminum habis oleh mangsa untuk melaksanakan ritual bagi mendapatkan semula duit-duit mangsa ni. Jadi yelah, disebabkan mangsa dah desperate kan, dia datang dekat situ pun seorang diri tanpa ada teman dan dia pun dah labur habis dekat Mbah Slamet ni. So tak nak dia terpaksa ikut je lah apa yang Mbah Slamet ni cakap. Dan dalam voice note tu sekali dia bagi tahu lepas dia minum air tu dia terus jadi mengantuk yang teruk. Di mana masa dekat dalam hutan tu, masa dia duduk berselir dekat dalam hutan tu tunggu Mbah Slamet, dia banyak kali tertidur sampaikan dia boleh tertidur dengan kepala dia jatuh dekat atas tanah. Dia bagi tahu dekat anak dia perkara tu sangat-sangat pelik lah sebab dia tak pernah lah sepanjang umur hidup dia tidur dengan cara macam tu. Jadi sebab itulah dia terfikir untuk hantar voice note tu dekat anak dia. Walaupun masa tu dia dalam keadaan yang macam orang tengah mabuk, macam kadang-kadang cakap seorang diri disebabkan efek dia minum racun tu lah. Bila fikir balik nasib baiklah mangsa terakhir ni dia bijak tau dan sempat hubungi anak dia bagi tahu location apa semua. Kalau tak mesti Mbah Slamet ni tengah seronok lagi guna duit-duit mangsa yang dibunuh tu untuk bayar hutang-hutang dia. Terus yang dijanjikan digandain jadi berapa? Digandain jadi berapa? Jadi 5 miliar dan Aku belum. Itu dipakai buat apa? Biar dipakai buat apa? Buat apa? Uangnya dipakai buat ini kayak utang-utang dan utang saya. Jadi setakat hari ni yang Nisa dapat tahu dah 13 mayat berjaya ditemui. Termasuklah mayat mangsa terakhir. Nah, baru saja kita mendengarkan salah satu reaction daripada TikToker asal Malaysia yang membahas tentang dukun selamat daripada Indonesia. Konon katanya bisa menggandakan uang. Tentunya video ini menjadi pengingat untuk diri kita masing-masing agar kita tak terperdaya hal-hal yang serupa. Nah, di era zaman sekarang tidak ada yang namanya dukun bisa menggandakan uang. Kalaupun dia bisa menggandakan uang, harusnya dia tidak harus cari pasien. Betul atau tidak? Nah, hal ini jarang terjadi di Malaysia. Namun, kalau di Indonesia sering terjadi. Rata-rata pasiennya biasanya mereka yang terlilit hutang mencari jalan pintas. Ada juga rata-rata pasiennya salah satu seorang pengusaha, kemudian bengkrat, kemudian dia cari dukun untuk bisa menumbuhkan usahanya lagi dan bisa membayar hutangnya. Hal seperti ini kalau di Malaysia saya jarang sekali melihat ya. Namun kalau di Indonesia sudah sering beberapa kali terjadi. Bahkan di tahun sebelumnya ada juga yang namanya Dimas Kanjeng, sang pengganda uang. Dia pun juga memakan korban. Jadi ada juga yang dijadikan tumbal ya, karena beliau ini takut terbongkar, kemudian anak buahnya dibunuh dan dijadikan korban. Sehingga untuk bisa menutupi rahasia-rahasianya agar tidak bocor ke publik. Semoga video ini bisa menjadi pengajaran kita semua dan semoga video ini bermanfaat untuk sahabatku semua. Jangan lupa yang suka dengan video ini silahkan subscribe dan komen, bagikan ke teman-teman Anda. Cukup sampai di sini cerita hari ini. Hal yang jarang terjadi di Malaysia namun sering terjadi di Indonesia.